Si te levantas en la madrugada tosiendo es por asma. Levantarte a las 2 y 3 de la mañana no es por coincidencia. A esa tos se le puede atribuir por muchas causas, pero una de ellas es el asma. Si tú no sabes qué es el asma, es un proceso inflamatorio a través de tu vía respiratoria, que normalmente suele darse por exposición de alérgenos. Por ejemplo, la exposición pelo de animales, el polen, el polvo principalmente dentro de las casas. Es una enfermedad muy fácil de controlar, pero si tienes dificultad para respirar, cansancio en actividades leves como caminar, tos persistente con mucha flema, o si te despiertas constantemente por las noches tosiendo, ya vas tarde a una cita conmigo. Te espero en la clínica.